Tabii söylemiş görüyoruz bugün Barış görüyorsun Barış bize. Bugün arkadaşlar çok yapacağız tut Barış. Merhaba. Hemen bize yapalım sonra bırakıyoruz videoyu arkadaşlar. Çünkü bu video az yapıyoruz. İkinci bölümü yarın çekeceğiz arkadaşlar değil mi Barış? Evet. Çünkü arkadaşlar acelemiz var. Hem de çok. Zıbıdı çıktı, zıbıdı çıkmadı, zıbıdı da çıkmadı, zıbıdı da çıkmadı, zıbıdı da çıkmadı. Zıbıdı da çıkmadı, zıbıdı da çıkmadı, zıbıdı da çıkmadı. Dizime bakın. Hiç komik değildi. Yamuk yaptık, boş ver. Arkadaşlar bunu yamuk yaptık. Öbürü de düzeltebiliriz. Öbürü de izlemek istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Atayım mı kere? Atıyorum. Çarşı boyunda tatlı bir uçak vardı. O da bendim Mustafa'nın abisi. Herkes bana gülüyordu o zamanlar Barış yedi bunu. O zaman Barış sen neden ağlıyorsun acaba? Ağlamasan olmaz mı? Arkadaşlar videomuz o kadardı. Kes kim o baba yuma. Barış'ın sol suratı. Yaşlı hareketi. Yaşlı ol bakayım yaşlı. Yaşlı ol yaşlı. Yaşlı ne? Dişlerim yok işte. Ne oldu, sıçtın mı? Arkadaşlar videomuz o kadar. Öbürüne görüşmek üzere. Bay bay Barış. Bay bay Barış. Bay bay. Bay bay. Baksana. Bay bay. Mavi ay. Bay bay. Mavi ay bay bay.